Okuva olwa Balaza Saasira yeene eno, ebikudduko eby'Abayindi ab'endikiza ya Sikizimo bibaire bija mu maiso era nga bikomenkerezeibwa olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okwirizaaku abataka muno nga mubairemu n'abavuzi ba di bodaboda okubawa ku bwambalo obuziiza obubende bwete obwa reflector jacket kwotaire okuliisa bakateeyamba emmere n'ebindi kamaala. Omukolo ogw'okwigalawo gutandikire wali ku numba y'endikiriza ya bano Nkani Temple ku Lubasi Road beetooloola ekibuga Idinda kyona kyona ku nguudo okubaire olwa Lubasi, Iganga Road, oluguudo lwa Main Street n'edindi nga baligomya ekitabo kyaibwe ekitukuvu. Muno bakoleiremu n'obulombolombo obw'endawulo amubaire n'okutaawo ekimotoka eky'amaadhi nga tibaikiriza nfuufu kujja ku kifaananyi kya nabbi waibwe. Olumaze okugomya ekibuga Idinda, basembeiza abageni baibwe mu numba y'endikiriza amubaire n'omugenyi omukolo w'okumukolo guno Honalebo Daudi Mpabulungi Migereko, issentebe w'olukiiko olw'ebyobulambuzi mu iwanga lwe Uganda Tourism Board. Mu kwogera ku niife, Honalebo Migereko asiimye inho omukwano oguli wagati wa Uganda n'Abayindi. Wano era yalutegeeza nti bingi bye tulijoganulwamu ng'Abannayuganda mu mukwano guno. Nti kino tukitwale nga kintu kikulu, twongere okolagana nga famire ni banaife Abayindi abali kuno. Mwidukira Prime Minister waibwe bwe yaida byayogera ku by'eidinda mu kubona nti kituyamba okulaakulanya ekitundu kyaife naddala Source of the Nile. Tudda kujiira awo tubone nga twongeramu amaanyi buli kye tulikola, tubone ng'ekitundu kino kivaayo, Uganda evaayo n'ensi yonayona eyongera okuba n'emirembe n'okulaakulana nga omutandisi w'eidiini lino bwe yali ayenze. Migereko wano era asabye Abannayuganda okukopa ku mawanga agandi ng'ery'Abayindi engeri ye bendamu endikiriza n'ebyobuwangwa byaibwe. Engeri ye tubona banaife bano Abayindi nga batwala eidiini lyaibwe nga kintu kikulu, batwala obuwangwa bwaibwe nga kintu kikulu, tukitwale nga tulina mu kye twegamu twena bwe tuba tulikola ebintu bye tuba tulikola, tuteemu eidiini, tuteemu n'obuwangwa nga bwe tukola okujja mu maiso, kuba ate idea eyava kizibu okutegeera yaaja. Ye ambasada wa Buyindi mu Uganda Owekitiibwa Ravi Shankar asiimye bwa busiima enkolagana enungi wagati wa Buyindi ni Uganda, kwotaire okwebaza Abannayuganda osingira irala ab'omu Idinda obutabalekerera okuva emikolo gino ye gyatandikira. Is a very important milestone, a very important occasion for all of us. The founder of Sikhism, Guru Nanak Ji, taught us the lesson and gave the message of peace, brotherhood and caring for everyone. I take this opportunity to extend my best wishes to the entire Sikh community in Uganda, especially here in Jinja, on this occasion. Abayindi bano ab'endikiriza ya Sikizimo bakola emikolo gy'okwidukira obuzaale bw'omutandisi w'endikiriza yaibwe buli luvannyuma lwa myaka 5 okwetoolola ensi yonayona. Shri Guru Nanak Dev Ji aidukirwa olw'emirimu gye yakolera eddiini lino okusingira irala okulitandikawo akaseera ke yali mu bulamu bw'ensi eno wagati w'omwaka ogwa 1469 okutuusa omwaka ogwa 1539. Peter Isumba Batwagaine, Baba TV, Amakonde.